أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou finn aprann konsernan bann pilie ki ena dan swalat. Setadir, nou dir enn pilie, se enn kiksoz ki esansiel, fondamantal dan swalat. Si enn dimoun, li rat enn pilie, li finn fer salam, so namaz anile, li pou bizin refer li. Si li finn mazine ki li finn rat enn pilie, depi kot li ete dan namaz, li pou bizin retourn kot sa pilie la. Li pa pou kapav kontign so namaz, li ale mem. Zordi, seki nou ena nou, seki nou apel wajibatus salat, savedir seki nou apel bann obligasion. Ki diferans ki ena ant pilie avek obligasion? Pilie, kan to finn fini kit namaz, to ale, to pa pou gagn drwa kontign namaz, to ale, to bizin revinn kot sa pilie la, fer sa pilie la, apre to rekontign to namaz. Pilie, to pou bizin retourn kot sa pilie la. Fer koumadir, mo dir koumsa, enn dimoun dan enn namaz kat rakat, lor deziem rakat, petet sipa li finn rat enn sizda. Enn sizda, li enn pilie dan swalat. Lor katriem rakat, li bizin fer, li bizin retourn lor sa deziem pilie la. Li fer sa sizda la. Apre sa, li kontign namaz la. Apre, li pou termine, li pou bizin fer de sizda sahwi. Mintnan, obligasion aster. Obligasion, li, si arive, to finn bliye li, to kontign namaz parey. Lerla, to konpanse li par de sizda sahwi. To konpanse li par de sizda sahwi. Savedir, li, to kapav kontign namaz, to ale mem. Pilie non. To bizin retourn la, to refer pilie la anplas, apre to fer sizda sahwi. Sel diferans ki ena. Mintnan, nou get enpe bann lexanp sizda, savedir bann obligasion ki ena dan swalat. Premie, tou bann takbir ki imam li pou fer, apartir sa premie takbir la. Nou ti dir sa premie takbir la, nou ti finn explike bien an detay sa. Savedir sa premie takbir la, takbiratul ihram, li enn pilie dan namaz. Nou pe koz sa premie pilie, sa nou met li enn kote. Apar sa premie takbir la, nou pe koz tou bann lezot takbir ki ena dan namaz, se enn obligasion. Savedir, si arive dimoun la li omit enn takbir, ki pou arive, li pou bizin fer de sizda. Donk sa, enn. Deziem, savedir dan roukou, postir la, se enn pilie li, pou fer roukou, postir la mem. Mintnan, dan roukou, aster, se nou bizin dir Subhana Rabbiyal Azim. Savedir, sa tasbih, Subhana Rabbiyal Azim la, se enn obligasion dan namaz. E konbien minimem ki enn dimoun li kapav dir Subhana Rabbiyal Azim? Si li finn dir enn sel kout, so namaz aksepte kot Allah. Savedir, premie, Subhana Rabbiyal Azim ki li pou dir la, li enn obligasion. Lot de, nou kone li dir trwa, sink, set, et cetera. Tou seki li pou azoute apre sa premie la, li pou vinn sunna. Donk sa. Nou ena, savedir kan li pou leve depi dan roukou, se nou dir Sami Allahu liman hamidah. Savedir parol, aksion leve la, se enn pilie. Aksion leve depi dan namaz, depi dan roukou la pou vinn drwat, se enn pilie. Me selman, kan nou pe akonpagn sa aksion la, ki nou dir, nou dir Sami Allahu liman hamidah. Parol la, li, se enn obligasion. Apre sa, savedir kan nou pou debout, aster, parey, deboute la, li enn pilie dan namaz. Lerla nou pou dir, Rabbana wa lakal hamd. Sa, se enn obligasion. Apre sa, lot obligasion ki nou ena ankor, savedir kan li pou dan sizda, se nou dir Subhana Rabbiyal A'la. Sa parol Subhana Rabbiyal A'la la, se enn obligasion. Kan li pou asize ant de sizda, minimem tasbih ki, minimem dwa ki li kapav dir, se Rabbighfirli. Kan li pou dir sa Rabbighfirli la, sa se parey, se enn obligasion. Savedir tou sa la, si li finn rate dan namaz, ki pou arive, li pou bizin fer de sizda. E dan bann namaz ki ena trwa oubien kat rakat, nou pou ena de tashahhud. Nou pou ena de tashahhud. Sa premie tashahhud la, li enn obligasion. Savedir, fer koumadir, imam li fer namaz Magrib la. Lor deziem rakat, ena attahiyat. Si arive, imam, li finn oubliye attahiyat, li finn fini deboute. A se moman la, bann musalli pe dir Subhanallah wa deryer. Savedir la, imam li fini kone ki li finn rat enn obligasion, li kontign so namaz parey, lerla ki pou arive, lafin namaz, li pou fer de sizda pou konpanse sa. Nou demann Allah Subhanahu wa Ta'ala dwa, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala ki met konpreansion dan leker. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.